Hola, te doy la bienvenida a Tranquilamente. En esta meditación basada en mindfulness, exploraremos una manera distinta de relacionarnos con las emociones difíciles. En lugar de rechazarlas o quedar atrapados en ellas, practicaremos acercarnos con curiosidad y amabilidad, permitiendo que estén presentes tal como son. Aunque esta práctica puede resultar incómoda, observar una emoción de este modo ayuda a que pierda parte de su intensidad. Nos permite comprenderla mejor, suavizar esa tendencia natural a alejarnos de lo difícil y poco a poco genera más espacio interno para sostener lo que sentimos sin tanta resistencia. Busca una posición cómoda para comenzar la práctica. Puedes sentarte con la espalda erguida o tumbarte si lo prefieres. Y cuando encuentres tu postura, permite que tus ojos se cierren suavemente. Comienza llevando la atención hacia tu cuerpo, hacia los puntos de apoyo con la superficie que te sostiene. Nota el peso de tu cuerpo descansando sobre la silla, la cama o el suelo. Y trata de dejar ir cualquier esfuerzo, cualquier tensión, dejando que se funda con la superficie. Ahora dirige tu atención hacia tu respiración natural. Observa cómo el aire entra y sale, notando el movimiento de tu cuerpo al inhalar y exhalar. No intentes modificarla, simplemente permite que tu respiración suceda tal como es en este momento. Deja que la respiración sea tu ancla en este instante, suave y constante. Cada vez que vuelves a tu respiración, entrenas a tu mente para encontrar calma y presencia, incluso en medio de la dificultad. Cuando te sientas preparado, lleva tu atención hacia alguna emoción difícil que esté presente en ti. Si no estás habituado a este tipo de práctica, escoge algo que no resulte demasiado intenso, algo que puedas observar con cierta calma. Date un momento para identificar de qué emoción se trata.
Tal vez tristeza, ira, miedo, preocupación. Intenta no juzgarla como buena o mala. Simplemente reconócela como parte de tu experiencia en este momento. Ponerle nombre a lo que sentimos nos ayuda a tomar perspectiva, a ver la emoción como algo que está en nosotros, pero que no nos define. Observa si puedes localizar esa emoción en tu cuerpo. Quizás notes un peso en el pecho, un nudo en la garganta, un hormigueo en el estómago o cualquier otra sensación, sutil o intensa. Permite que tu atención repose aquí unos instantes, abierta a lo que surja. Experimentando esa emoción sin pedirle que cambie, sin exigirle nada. Si en algún momento sientes que la incomodidad es demasiado intensa, recuerda que siempre puedes volver a tu respiración natural o a las sensaciones de apoyo de tu cuerpo. Y si sientes que puedes sostener esa emoción, comienza a acompañarla con tu respiración. Deja que cada inhalación haga un poco más de espacio a su alrededor. Y que cada exhalación suavice lo que estás sintiendo, como si lo envolviera con delicadeza. No se trata de forzar nada, sino de ofrecerle un lugar donde pueda estar, sin que resulte abrumadora. Ahora, permite que tu atención se abra también hacia algo por lo que te sientas agradecido en este momento. No tiene por qué ser algo grande, quizás una persona en tu vida, un recuerdo agradable, un lugar seguro, algo de lo que estés orgulloso. Y observa qué sensaciones físicas despierta en ti esa gratitud. Tal vez calor en el pecho, ligereza en tu respiración o suavidad en el rostro.
date permiso para permanecer aquí unos instantes, disfrutando plenamente de estas sensaciones. Recordando que junto a la dificultad también existe lo que sostiene y nutre. Ahora deja que tu conciencia se expanda, permitiendo que convivan en este espacio tanto la emoción difícil que has estado observando como la gratitud que acabas de sentir. No necesitas aferrarte a lo agradable ni rechazar lo incómodo. Simplemente observa que hay espacio suficiente para ambas, como dos caras de una misma moneda. Permite ahora que tu conciencia se amplíe todavía más para incluir no solo ambas emociones, sino también la totalidad de tu cuerpo. El contacto con la superficie en la que te encuentras, tu respiración moviéndose con libertad. Los sonidos que llegan del espacio a tu alrededor y también aquellos más lejanos. Siente como todo forma parte de tu experiencia. Lo agradable, lo incómodo, lo neutro. Puedes comenzar a mover tu cuerpo lentamente, desperezándote poco a poco. Y cuando lo sientas, abre despacio los ojos, dejando entrar la luz de nuevo. Reconoce el valor de lo que acabas de hacer. No es fácil acercarse a lo incómodo, incluso puede resultar contraintuitivo. Y sin embargo, aquí estás, practicando sostenerlo con presencia y amabilidad. Gracias por dejarme acompañarte y hasta la próxima.